Eshaaha egi nitukyongyera kweta abantu mwena kwija nkyakare omu kinihiro kyaitu Mira Nkwongyere eky'omwaka ogu kandi tugarukye twayegaita aha TV West and Radio West okwongyera kushemererwa n'abantu baitu. Nkyakare nituza kuba turiyo boota muriro twetere ekinihiro. Twina nez'abaana buli kimu mukole ki mubaleete ffe bakabaka ba saakasi mu Uganda baba matatu waali sigandi kiki nona tugenda bakubayo akasiki. Tu zoona nazireese okuva ebunaayira n'ebwera zoona nazisoma nazireese nzize mbakakase nga bwe mbadde nkikola nzize nkibakolereko ddala wano live mujje ebintu kyona kiri tayaali. Era nga bw'obiraba saakasi VIP weeri ey'abaagalana kyo twakireese baba matatu yazze tatu yazireese zonna zonna ebifaananyi ebifulumirawo studio twazitegesetegese dda ziraba nawe ziri ku mutindo kwegamba abantu bona bona tubeetegekedde Mbwenu okutwarira hamwe ti mbwenu ekiti nkakireebaganaanye kwiha tutebeekanise ebivuru eki kyaza kuhenda rekodi omu bivuru byona ebi turakozire ebya Radio West Gamba Mpurire ahabw'okuba Abeshongozi tureetsire abeshongozi barungi munonga mbwenu omu bugufu tureetsire kuriimu y'abeshongozi. Beitu omurundi guno egenda kubeera ya njawulo kuba UPDF egenda kubeerawo mu bungi, poliisi egenda kubeera nga weeri kuba nze agenda okubeera nga nkulira securite ya wano era buli muntu agenda okujja mu kinihiiro agenda kuddayo nga n'essimu teri agimututteko. Stage eyayombekirwe Kandi sound yamazire kuba tested, twaba tugumire omu nkiiko n'aba security abakuza ku exhibitinga ninga shi abakuza kushubura bainemu emishuburo, abakuza kutamu restaurants, amabaara, ebyehuubo byona byabaire set, gates zabaire zatairweho, eby'ekimere byagiireho, okubaaga enyama yahikire aha, ebitookye byahikire aha, abateeki amahega baagahembire, mbwenu buri kimwe kiri set. Omugurusi. Nitwenda kusiima omugurusi Kaparaga Mahuuku habwa ekikorwa eky'obumu eki yakora kutuhereza ebyokurya. Omuntu owakumanya enda, Abanyankole orufumo nimurumanya. Mwebale muno omugurusi n'eka yaawe.